Abeegi barikurenga nkaaga n'abashomesa baabo 26 nibo beetabire omu mushomo gw'okwegyesibwa ah'eishomero rya St Leo's College omu rurembo Fort Portal. Okurabira omu nkora yaabo eya Youth Livelihood Program batumanyiise ekibareeteire okushomesa eminyeeto ekiriyo neeshoma. Omu Covid 19, twashanga ngu abaana baitu baingi abu twabaire nitukora nabo omu mashomero ninga shi abu twabaire nitwegyesa omu mashomero tibarabaasize kugarukayo ahabw'okuburwa school fees. Nk'oku mukubimanya ebya Covid 19. So itwe nk'ekitongore twagira aba abaana nitubaasa kubayamba tuta? Twatandikaho eki turikweta community learning group. Aba abaana nitubeegyesa eby'obushuubuzi kandi tugaruka tubaheereza skills nk'okukora ebitabo, okukora saabuuni kureebeka ngu nabo baabaasa kwebaisaho. Ronet Natumanya, ori coordinator wa Asante Africa, naagira ngu enkora egi ti y'abeegi abari omu mashomero bonka beitu n'abo abaaremirwe okweyongyerayo n'emishomo abari omu byaro. Itwe nk'ekitongore nituteekateeka ngu abaana aba twabaheereza amagyezi agakwataine n'eby'obushuubuzi kugira ngu omwana yaaza kuheeza yunivasite abe aine ekintu ekindi eki arikukora aha rubaju nikibaasa kumuyamba we nk'omwana. Omu bikuru ebyegyesiibwe abeegi aba harimu eby'emishuuburo, obuhingi n'oburiisa hamwe n'okuba abeebembezi b'omugasho. Kyengize nti wemba nsetinga bizinensi byenyini nyine okufolowinga resources eziri around like nga nze ari mu community resources ki eziri mu community zenyinza okubesingirako nga nkora bizinensi yange. Newulira obukulembeze era nti ekyokubeera nga nkyali mu ssomero nsuubira okuva ku kifo kyendiko kubanga ndi head monitor ku ssomero naye nsuubira okuva ku ekyo ekifo neyongereyo ngende paka ku bw'HP okusinziira ku communication skills byenjize byonna nga biri part of leadership. Maurice Ojambo, omwe aha bashomesa 26 abeetabire omu mushomo ogu, naagira ngu eki nikiija kuyamba okukyendeeza ebitokooza bwongo omu beegi. Most of them are disgruntled, most of them are undergoing challenges like drug abuse, like prostitution and poverty stricken kind of families. So I'm going to impart this knowledge in the youth outside there so that they together we can start entrepreneurial or enterprises whereby we can actually increase on our household income. Tubasuubira okuba nga bagenda kuba bagenda kukola enkyukakyuka, bagenda kukola nga change agents bwe baddayo mu community zaabwe okulaba nga basomesa bannaabwe mu club zaabwe ne mu community zaabwe. Omu zindi nteekateeka ezi Asante Africa eizire neekora harimu okwegyesa abeegi kompyuta na munonga omu mashomero ga gavumenti aga purayimari. Gashakwa Daniel Bingana.